seki li kler zordi, ki ena enn lalians Travayis, PMSD, MP ki'nn fini fer, enn lalians de bann antipatriot ki pre a tou pou met dife dan lepei, zis pou gagn pouvwar. Nou finn gagn enn lexanp, nou finn gagn le Indian bashing ki finn fer o sin de lemisik mem, inn koumanse. E permet mwa enn ti aparte, mo trouv Ramgoolam osi inn fer bann komanter lor la. Li bien mal plase, Ramgoolam, zordi pou li finn fer bann komanter lor zestion di pei. Enn boug ki pa kredib, ki avek kantite kastrol ki li pe sarye, li finn enn malediksion pou sa pei la. E mo pa tro for dan seki mo pe dir. Nou tou kone Ramgoolam, so kofor, so sigar, se pa sa kalite leadership la ki nou pei bizin. Apre India bashing, zordi dan parlman, li sagrinan ki nou trouv seki nou apel le China bashing. Lakoz sa, mo ti koumans dir ki se enn lalians de bann antipatriot, vedir enn partner atak Lenn, lot partner vinn atak Lasinn. Se met baton dan larou, anpes pei la progrese. Moris, nou pa nonbril dimond, mo redir li. Nou bizin sa bann gran partner, sa bann gran pwisans, avek ki nou ena bann relasion kiltirel, pou ki nou kapav, avek zot koudme, siport, devlop nou pei ver sa high income revenue country ki le Premie Minis reve pou so lepep. Dan parlman, nou koz le China Poly Group Corporation Limited, enn antrepriz sinwaz, avek bann investisman dan diver sekter, limobilie, komers, kiltir, sekirite. E le Poly Group Technologies Incorporated, li enn sibsidier di Poly Group Corporation. Misie Duval pe vinn koz mank de transparans. Mank de transparans a kwa? E li desevan, venan de kelkin ki enn dimoun, mo panse ki enn exper kontab, non? Si mo pa tronpe. Li ti bizin konpran ki kan enn konpagni pe vinn diskit avek enn lot parti, li toutafe normal e dan lereg ki zot koumans par enn seki nou apel enn Memorandum of Understanding. Kifer li inportan ki ena enn Memorandum of Understanding? Parski sa konpagni ki pe vini la, li enn konpagni ki lor lemarse e li ena bann informasion sansib ki li pou bizin met a la dispozision, dan sa ka la, di gouvernman morisien, ki li pa anvi et divilge. Parski li ena la petet pou koz so sif dafer, la petet pou koz so bann know-how, pou koz boukou informasion ki nou dir komersialman sansib. Se sa bann informasion la ki li pa anvi al dan piblik, pou lemoman dimwin, parski li pa kone si pa lakor va et fe ou ne pa et fe. Se ta enn diskision preliminer. E dayer, le Premie Minis inn tre kler dan so repons o lider de lopozision. No formal agreement has been signed.